Nazywam się Jakub Piasecki, pracuję w firmie Freeport Metrics. Jesteśmy taką firmą konsultingową głównie dla klientów enterprise'owych, ale też dla startupów i też współtworzymy sami startupy. Ja programuję w Javie, też przez długi czas programowałem w Ruby, w JavaScriptie, Objective-C. W poprzednich pracach też programowałem w .NETie, w Pythonie, więc staram się nie ograniczać, ale w Javie programuję już od 10 lat, to jest, jakby można powiedzieć, mój język ojczysty. Teraz, dlaczego będę Wam dzisiaj mówił o iOSie? No, po pierwsze, w konsultingu zdarza się czasem, że klient do Was przychodzi i chce rozwiązanie na danym urządzeniu, tak? I musicie podjąć decyzję, czy programując w tej Javie jesteście w stanie to zrobić, albo zdobyć potrzebne kompetencje w jakimś określonym czasie. Ja przystępując do tego projektu, stworzyliśmy sobie listę takich pytań. No i praktycznie jesteśmy po pierwszej fazie tego projektu, więc mogę na nie odpowiedzieć. Myślałem, że podzielę się z Wami tymi moimi tutaj zapiskami. Pierwsze pytanie, jeżeli macie coś zaprojektować, zaprogramować na urządzenie mobilne, to jest jak to zrobić, tak? Bo jest parę możliwości. Pierwsza możliwość taka, pewnie większość z Was umie programować w JavaScriptie, umie programować w HTML-u, więc jest możliwe zrobić taką aplikację w HTML-u, tak? Tylko że problem jest jeden, ta aplikacja będzie wolna i no, jeżeli chcecie mieć takie tak zwane natywne odczucie, tak, czy feeling, no to jednak musicie to zrobić aplikację w technologii natywnej. I też jak prześledziliśmy historię, jak robią to inne firmy, to nawet duże firmy, które wcześniej robiły to w HTML-u, przechodząc też na rozwiązania natywne, na przykład Facebook albo LinkedIn, rozwiązania natywne, inne zalety, które ma, to jest to, że dostajecie natywny wygląd widgetów, czyli to, do czego użytkownicy są przyzwyczajeni, a także minimalizujecie ryzyko w przypadku migracji systemów, tak? Ponieważ no, wiadomo, że bugi będą szybciej załatwione w systemie, a ewentualnie frameworki zaadaptują to później. Jeszcze opcje, które macie, są rozwiązania hybrydowe. To działa tak, że robicie nawigację w frameworku natywnym, a widoki robicie w HTML-u. Teraz jeszcze kolejna opcja to jest powiedzmy takie mobilne GWT, czyli przeciw w jednym języku, a to się kompiluje na platformie natywnej. I takie rozwiązanie Titanium. Tutaj programujecie w JS-ie i z tego słyszałem dość dobre opinie na ten temat, między innymi na Third Degree w tym roku, w poprzednim roku. Ruby Motion, jeżeli programujecie w Ruby, możecie programować w C-Sharpie, albo możecie nawet programować w Javie. My na to rozwiązanie patrzyliśmy z jednego powodu. Kiedy zastanawialiśmy się, czy napisać aplikację, była migracja z systemu iOS 6 na iOS 7. Wiele z tych frameworków jakby nie nadążało z adaptacją tych feature w iOS 7. Teraz to potrzebujecie, żeby zacząć. To jest oczywiście potrzebujecie Maca, żeby zainstalować ten potrzebne oprogramowanie. Potrzebujecie iPhone'a. To nie jest wymaganie konieczne, ale jeżeli niektóre feature nie są dostępne w symulatorze, na przykład kamerka. No, pomijając dotyk, który można zasymulować. Teraz tak, środowisko. Mac dostarcza za darmo narzędzie Xcode, a tutaj na pewno Javowcy się cieszą, że można programować też narzędzie IntelliJ, czyli AppCode. I minusem tego rozwiązania jest to, że to narzędzie nie jest połączone jest połączone z edytorem interfejsów, ale no nie jest taka jakby powiedzmy dobra integracja. I teraz kolejna rzecz, którą potrzebujecie, to jest Apple Developer Account. To kosztuje $100, jeżeli chcecie publikować aplikację, chyba $299, jeżeli chcecie publikować aplikację nie do App Store'a, tylko zamkniętą dla klienta korporacyjnego. To jest jedna licencja na firmę. To jest tak, jak zacząć, tutaj na pewno sobie wygooglujecie jakieś dobre materiały. Ja polecam tak, macie kurs Stanford, to jest kurs z jesieni tego roku iOS 7. Naprawdę super wykłady, chyba jest 16 wykładów, około godzina, naprawdę wysoki poziom. Przeczytajcie też sobie na stronie iOS, jest coś takiego jak iOS Design Resources i iOS Human Interface Guidelines.
tam są wymienione kontrolki, a także jakby filozofia Apple odnośnie nawigacji. Warto przeczytać i zobaczyć sobie na przykład jak to działa na iOSie. I tutaj jest też link do takiej prezentacji jest from Java Developers. To jest prezentacja około godzina, gdzie prezenter opowiada o iOSie trochę szerzej od strony z punktu widzenia programisty Java, tak? Teraz tak, Objective-C. Tutaj zaczynając od Objective-C zastanawiałem się, ile w tym jest Objective, a ile w tym jest tego C, tak? I pierwsze co zobaczycie taką składnię, która trochę różni się od powiedzmy języków typu C# albo Java. To widzicie, to jest kod w Objective-C. To jest wywołanie metody, tak? Tutaj z takich rzeczy ciekawych parametry są nazwane i wydaje mi się, że to jest dość... Metody są dłuższe, ale to rozwiązanie jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ wiemy jakby, który parametr jest który, tak? Też tak, patrząc na ten język z punktu widzenia Java. Ja się błagałem, że będę musiał tam alokować pamięć i programować niskopoziomowo, a okazało się to zupełnie nieprawda, tak? To jest bardzo dojrzały język obiektowy i w niektórych aspektach nawet powiedzmy ma więcej feature'ów niż Java, tak? Programując Objective-C tworzymy klasy i każda klasa ma plik headera i plik implementacji. Znam programistów Javowych, którzy do każdej klasy tak tworzą interfejs, więc nie się czuje jego domu, więc dla niektórych to może być szczęśliwe. Macie oczywiście dziedziczenie, macie interfejsy, które dla znaki nazywają się protocols tutaj. I jeżeli chodzi o zarządzanie pamięcią, to praktycznie tym się nie martwicie. Tam w którejś wersji iOS-a weszło coś takiego, co się nazywa cienie referencji. To jest o tyle sprytne, że kompilator wstawia wam miejsca, gdzie pamięć powinna być zwolniona. W przeciwieństwie do Java, to się dzieje na przykład przy wyjściu z metody, a nie jak powiedzmy Java kolektorze po jakimś czasie. I są takie przypadki brzegowe, które tutaj nie będę teraz mówił, ale wystarczy je poznać i praktycznie się w ogóle nie martwicie tym. Są otwarte klasy, czego nie ma w Javie, czyli możecie jakąś klasę rozszerzyć, dodać do tej metody. Są bloki, to chyba Java 8, tak, dopiero wprowadza. Bloki to jak lampy w Java, tak, coś takiego. Collection literal, bardzo fajna sprawa, czyli sobie deklarujecie tablice poprzez wymienienie elementów w nawisach kwadratowych. Generowanie determinów seterów, też nie wiem dlaczego tego jeszcze nie ma w Javie. A w takich rzeczy, których będzie wam brakowało, to nie ma klas abstrakcyjnych, nie ma pakietów, wszystko jest w jednym namespace. Oni sobie, programiści Objective-C radzą sobie tak, że prefixy klasy, znaczy nazwa klasy ma pierwsze 3 litery, to jest na przykład ABC, tak, ABC point. Tak więc to jest takie rozwiązanie jak w PHP. Oczywiście, tak. Teraz tak, jak stworzyć interfejs? Tutaj macie parę opcji. To co dzisiaj tutaj to jest widok z tak zwany storyboard. Działa to naprawdę fajnie, jeżeli ktoś, powiedzmy, tak jak ja, raczej nie lubię edytorów graficznych za tworzenie interfejsu, to rozwiązanie jest naprawdę fajne. To jest tak, możecie tworzyć w takim właśnie edytorze, gdzie sobie klikujecie ekrany, tworzycie przejścia pomiędzy tymi ekranami i oraz dopisujecie kod do każdego z takich. Każdy taki ekran jest kontrolerem, więc też to jest bardzo fajnie architektonicznie przemyślane i związane, że kod nawet przy dużych projektach, stosunkowo dużych projektach nie jest jakby, to jest w miarę czysty i łatwo nim zarządzać. Teraz tak, możecie zrobić w ten sposób, czyli takie storyboardy, możecie sobie też wziąć taki pojedynczy ekran i ten pojedynczy ekran jest waszym plikiem interfejsu. To zaleta jest taka, że wtedy łatwiej jest pracować. Czasem przy merge'owaniu tych plików graficznych mogą wystąpić problemy. A wtedy, jeżeli sobie pracujecie na takich pojedynczych plikach, które przyda się NIP, tych problemów unikacie. Minus jest taki, że musicie wszystkie przejścia tworzyć programistycznie, zamiast wykrywać. No i to jest tych hardcore'owi programiści iOS-a, nie używają, niektórzy z nich oczywiście nie używają edytorów graficznych, wtedy możecie sobie spokojnie kodować w kodzie i tyle, że wtedy nie ma żadnych minusów, ma same plusy. To jest tak, co musicie pamiętać. iOS jest to, znaczy w iPhone'ie właściwie jest to zaleta, że macie jedną szerokość ekranu i to jest naprawdę wygodne, dzięki temu te aplikacje
wyglądają tak fajnie, ponieważ grafika tworzona dla... po prostu grafiką łatwiej zrobić obrazki dla grafiki, która ma stałą szerokość, a przez to, że są iPhone 4S i iPhone 5, są dwie wysokości ekranu. Osobno tworzy się też interfejsy dla iPada i dla iPhone'a, czyli możecie sobie użyć części kodu tego waszego backendu, tych kontrolerów, a wykryjecie sobie inne widoki. Też tak, parę takich rad, to jest pierwsza rzecz, to jest oczywiście truizm, żeby nie walczyć z frameworkiem. Ale o co chodzi tutaj? Jak projektujecie aplikacje, zobaczcie, jak są zrobione inne aplikacje w iPhone'ie iOS 7, tak? To są aplikacje bardzo minimalistyczne. Jest ograniczona ilość, ograniczony zbiór nawigacji domyślnej, ale naprawdę tymi podstawowymi kontrolkami jesteście w stanie obskoczyć w większości przypadków. A jeżeli wyjdziecie od waszego customowego interfejsu i będziecie chcieli stworzyć coś niestandardowego, będzie wam uwielbiać. Tak jest pewnie w każdym frameworku. Teraz tak, wystarczy od początku, jakie wersje iOS wspieracie. I tutaj w przeciwieństwie do Androida w iOSie jest bardzo mała fragmentacja. To jest iOS 7 to jest sporo powyżej 90% w tym momencie. Macie coś takiego jak Core Data, jeżeli ktoś programował w Hibernate, jest taka na każdym telefonie macie bazę SQLite. Jeżeli znacie Hibernate, to sobie przeczytacie krótko instrukcje i praktycznie wszystko jest tak samo. To jest taka rzecz, co nas zaskoczyła, to jest, że programiści update'owali kod i nie widzieliśmy zmian. Okazało się, że Xcode kaszuje pliki graficzne. Jeżeli spotyka się taki problem, to po prostu skasujecie aplikację z telefonu, instalujecie jeszcze raz. Teraz tak, rzeczy, które mnie zaskoczyły, myślałem, że będą w iOSie, a ich nie było, to było tak. Po pierwsze nie ma bindowania formularzy, czyli musielibyście sobie ściągnąć do tego jakiś dodatkowy framework. Też nie ma domyślnego mechanizmu walidacji albo wyświetlania błędów. Nie ma też sterowania, jest rozwiązanie, które pozwala wam, to jest wewnętrzny framework, który się nazywa Fixate i on pozwala wam na programowanie takich pisal do CSS-ie. Teraz tak, kolejna rzecz, która nas trochę rozczarowała, to jest to, że Xcode ma coś takiego śmiesznego, że ma osobną strukturę logiczną plików od struktury fizycznej. Na przykład pliki możecie mieć wszystkie w jednym katalogu, a po przeciągu sobie w Xcode on zapisze tą strukturę plików. Będą widoczne jakby w projekcie w różnych jakby katalogach, tak? I ten projektu i przy pracy z wielu programistów powoduje problemy z merge'owaniem, tak? To podobno w Xcode 5 się poprawiło, no ale jednak ważne rozwiązanie po prostu projekt. Lokalizacja fizyczna, tak samo jak graficzna, jest o wiele lepsza. W każdym razie to jest taka sekwencja, którą odkryliśmy, jeżeli się to robi z Xcode'a, jest wszystko ok. Czyli robicie commit, potem robicie pulla, rozwiązujecie konflikty, sprawdzacie, czy działa i robicie pusha. Ale tak jak mówiłem, to tutaj może być trochę problem przy kontroli wersji. Nie wiem, jak to działa przy wielu branżach, to myślę, że to rzeczywiście jest ten problem. Teraz szybciutko narzędzia. W zależności macie coś takiego jak CocoaPods, to jest jak w zależności z Mavena, tak, deklarujecie sobie jaką zależność, jaką wersję. W Mikołaja macie bardzo fajną rzecz TestFly, tam użytkownicy się rejestrują. Dostajecie maila, dodajecie ich do Apple Developer Account. Uploadujecie aplikację, macie tam wersjonowanie aplikacji, więc oni dostają maila na swoją komórkę i mogą sobie ściągnąć bardzo fajne do beta testowania. Hopia, to jest coś podobnego. Do Continuous Integration macie Jenkins Mobi, zależy na Firebase prezentacji w tym roku. Macie iOS Boss, to jest takie rozwiązanie Apple'a. Do testów macie Zucchini, to jest Behavior Driven Development, HIP i Mockito, to jest Integration, coś jak Selenium. Jeżeli ktoś używa Mockito albo Hamcresta, to też mają swoje odpowiedniki w iOSie. Do statystyk tak, my używaliśmy Analytics, jest Google Analytics Mobile, które chyba, tam Google Analytics Mobile był aż do 14 stycznia bug, jeżeli chodzi o iPhone 5. Clarity Reports, możecie używać BugSense. I bardzo fajna rzecz to, jeżeli chcecie wyświetlić
obraz telefonu na komputerze, to jest web serwer, to jest coś takiego jak Apple TV AirPlay, czyli możecie przez Wi-Fi sobie wyświetlić po prostu. Przydaje się do debugowania, znaczy do debugowania, do robienia screenshotów. To jest tak, kolejna rzecz, jeżeli chcecie sobie jakieś znaleźć statystyki mobilne, polecam tutaj Mixpanel Trends, tak jak widzicie, adopcja iOS 7. Możecie zobaczyć, ile użytkowników używa Androida kontra iPhone'a, tego typu sprawy. I społeczność tutaj też zachęcam, bardzo fajna grupa Meetup Mobile Warsaw i była teraz w styczniu konferencja Mobile Central Europe, też bardzo fajna. Tutaj na koniec jakieś linki do śledzenia, to wszystko w prezentacji, więc sobie zobaczycie.